Nyob zoo rau ib zaug ntxiv thiab yom. Hnub no kuv kuj yuav rov qab coj peb sawv daws los sib cog saib dua ib lwm ntxiv txog lub computer no thiab yom. Yog hais tias lub computer no nws muaj npa has rau uas qhov no ne, tus ntsia no yog tus ntsia uas yus tso roj na, yus tso roj yus tig no ces cov roj tawm na, nws tso roj ntawm lub computer pov tseg yom. Tab sis yog hais tias lub sij hawm uas yus muab lub tsheb nres cia xwb na yom, yus muab lub tsheb nres cia xwb yus twb tsis tau ua lub tsheb ntog pom, tsis tau ua lub tsheb vau li cas pom no, tab sis mas nyob nyob ces roj cia li tawm qhov no los tawm los tas li los tas li. Yus twb kaw tus ntsia no khov khov lawm, tab sis yog vim li cas roj thiaj li tawm qhov no los tas li na? Yog tawm los no tas li lawm no ces kuv coj nej mus saib hais tias seb yog tim li cas yom, yog seb lub computer no nws ho tim li cas, nws ho muaj npa has li cas rau nws lawm. Ces peb ho los mus saib txuas ntxiv yom. Xub lais mas qhov no mas yeej tsis tshua kheev muaj npa has, yeej tsis tshua muaj npa has, tab sis mas yus paub ua ntej zoo dua qhov yus paub tom qab yom. Saib ua kev kawm paub rau yus ua ntej yom. Ces los mus saib hais tias yog nws ho yog tim li cas es roj thiaj li tawm qhov no na. Thaum zoo li no lawm no ces cov roj no mas nws yuav nkag tuaj li clip ua ntej yom. Kuv hais rau nej ntawd tas cov roj yuav tawm qhov no, nkag qhov no phaj no tawm rau lub qhov no yom. Yuav nkag rau lub qhov ntawm no, nws yuav tawm los rau ntawm tus khem luj luais no yom. Lub no na, lub no yog lub luj luais ces lub sij hawm uas thaum cov roj tag na, cov roj tag lawm ces nws yuav ua tsa li no yom. Yuav tsa li no ces phwj tso kom cov roj no tawm los na. Tsa li no phwj tso kom cov roj tawm los na. Ces thaum cov roj puv tuaj ces lub no nws yuav nce mus nto siab no ces tus khem luj luais qhov no nws yuav kaw lub qhov uas cov roj los tom thas nab mas los na. Ces thiaj li ua rau uas cov roj, thaum twg yog cov roj puv hauv lub computer no lawm no ces tus khem luj luais no nws muab kaw cia lawm, tsis pub roj los lawm. Yog hais tias cov roj no tag lawm ces lub no rov qab poob los li no ces tus khem luj luais no rov qab rub tawm los yom. Rub tawm los ces muaj xooj vaj ua rau cov, muaj lub xooj vaj ua rau cov nab mas nws rov qab tawm, nws rov qab los nkag rau hauv yom. Ces ua hauj lwm ces li no xwb, thaum roj tag ces nws yuav los poob li no. Roj puv tuaj ces lub no nws yuav luai mus luai los li no xwb na. Luai mus luai los no xwb ces tus khem luj luais ces nws ua nab thij av tsis pub roj los yom. Thaum twg roj puv lawm no ces nws yuav kaw cia, roj tag lawm ces nws yuav qhib roj los xwb. Ces peb los mus saib hais tias yog vim li cas yom, es roj thiaj li tawm ntawd ua luaj. Teeb meem ces nws yog qhov no. Tej zaum mas tus khem luj luais no na, yus siv los ntev, lub tsheb no yus siv los ntev heev lawm, yog tus khem luj luais no nws muaj npa has lawm, nws muaj npa has rau tus khem luj luais no lawm no ces yuav tau pauv tshiab yom, yuav tau uas muaj, yuav tau pauv tshiab. Yog tias tus khem luj luais nej los saib zoo li tus no nws tseem zoo yom, nws tseem kaw laib, nws tseem zoo zoo nkauj li no, tsis tau muaj qhov khi, tsis tau muaj qhov ua li cas li no ces xav tau tias tsis ua li cas na. Ces nej los saib lub qhov hauv no, lub qhov hauv no mas tej zaum mas nws tsis du na, nws tsis du lawm ces thiaj li ua rau uas cov roj nws xwm tas li los, txawm lub no nws kaw mus lawm, txawm lub no nws kaw mus li no lawm no los cov roj nws muaj ua kaj xwm tau tawm los na, muaj ua kaj xwm tau tawm los no ces thaum nws xwm tau tawm los lawm, tus ntsia no peb twb kaw khov npaum no lawm thiab tab sis mas nws pheej tseem los roj qees no ces nws los qhov no na. Thaum cov roj puv hauv no na, thaum cov roj puv rau hauv no tag, puv tuaj nto saum no lawm no ces cov roj yuav nkag lub qhov. Ntawm no yog tus khem me ais na, tus nruab nrab no na, tus hauv nruab nrab no, tus no yog tus uas nws ua poob kas phwj thaum cov roj puv lub computer hauv no lawm ces nws yuav muaj xooj thaj tawm lub qhov no, nkag lub qhov no ces nws thiaj li yuav mus tawm rau tus no laib na. Ces lub sij hawm uas koj ntsia cov roj pheej tawm qhov no tas li tas li tas li tas li xwb yog vim li cas no ces yog vim hais tias roj puv hauv lub computer no ntau dhau lawm. Tus khem luj luais no nws ua hauj lwm tsis laib los yog hais tias lub no nws tsis zoo lawm. lub qhov qhov no nws tsis du lawm no ces yuav tau tham khuam xab aj thiab. Nws tau uas saib tus no zoo seb nws puas kaw zoo lawm, yog kaw zoo lawm no ces roj puv lawm ces nws yeej kaw lawm xwb. Thaum twg roj tas no ces nws mam li ua nab thib qhib li no yom, qhib li no thiaj tso cov roj los. Qhib no cov roj los, roj puv ces lub nias qab nias no nws ntsaws lub qhov pem xwb yom. Ces npa nham qhov no no ces tsuas yog hais tias peb los tham khuam xab aj nyob rau hauv lub qhov no kom du xwb ces rov qab siv laib pov kab tib lawm ces cov roj nws tsis nyab lub qhov npius na. Ces npa nham qhov roj nyab qhov npius no ces yog tib qho npa nham zoo li no xwb na, nws kuj tsis muaj qhov twg nyuaj thiab yom. Nws tsuas yog qhov npa nham me me aiv li no xwb los yog tias yus tsis nkag siab lawm no ces tej thaum yeej ua rau yus tsis yim tus tas li thiab. Ces qhov no muab ua ib qho clip me me aiv li no los rau peb sawv daws tau saib tau paub ua ntej, kev kawm paub ua ntej zoo tshaj qhov yus tsis kawm paub es yus paub lawm es yus mus poob nyiaj tag yus mam paub no ces nws ib nyuag lig zog me ntsis rau yus lawm yom. Ces laib ua ntej mam li yus los saib yus los kho yus xwb ces twb tau los na. Ces qhov npa nham no ces nws zoo li no xwb yom, nws me me aiv li no xwb, me me aiv li no xwb. Ces nws kuj tag li no thiab yom. Zoo li no ces rov qab pab koj rau lawm xwb. Yog tham khuam xab aj tag li no lawm ces rov qab pab koj rau ces laib xwb na. Ces kuv hais tias yog rau peb txhua txhua leej txhua tus yom, leej twg ho nyiam saib ua kev kawm paub no los saib thiaj ua kev kawm paub rau yus lub neej yav tom ntej tej zaum yus ho laib kho ne, yus ho xav mus ua neeg kho tsheb lub yus ho tsis tau paub no los tuaj saib qhov no me me aiv, ib qho ntxiv ib qho, txawm paub tsis tag pes tsawg los ib qho ntxiv ib qho thiaj ua kev kawm paub rau yus lub neej yav tom ntej, yus ho xav kawm, yus ho xav pawj hab kho tsheb no los yus ho saib thiaj kho rau yus kom yus tau nyiaj xwb yom. Ho leej twg ho tsis nyiam kawm kho tsheb no los saib pes ua kaj thiab lub sij hawm yus ho xav kho yus, yus ho tsis coj mus rau lawv kho ne, yus ho yuav kho yus tom tsev xwb, yus ho yuav kho li cas yom. Ces saib li ua kev kawm paub rau peb sawv daws yom. Leej twg ho nyiam saib, leej twg ho xav kawm paub ntxiv thiab leej twg ho xav kawm paub no ces pab kos like kos tiv tam rau kuv yom, kos like kos share kos tiv tam rau kuv thiaj kom muaj lub zog ua ntxiv mus tawm cov clip video, tseem yuav muaj cov zoo tshaj no, tseem yuav muaj cov uas mus rau lab npau fais thiab yom. Mus rau lab npau fais hauv kob fais tsheb cav ne, tawm tuaj li cas thiab no ces pab kos like kos share los yog kos subscribe rau kuv es kuv mam li thiaj li mam li ua cov video tshiab tshiab tawm los rau peb sawv daws tau saib. Nej tiv tam, yog nej tiv tam kuv lawm nej thiaj li pom cov video uas kuv ua tawm tshiab los na. Ces thaum no ces kaw li no ces tiav li no xwb yom, kuj tsis muaj dab tsi ntau thiab yom. Kaw rau yom, kaw pab koj rau ces laib lawm xwb. Qhov no mas kuv ua npaj yeej thiab yom, npaj yeej tias nws tham khuam xab aj xwb tab sis mas kuv kuj tsis tau tham khuam xab aj rau thiab tab sis lub no tseem zoo ces kuv yuav tsum a thib npais khauj leej uas npa nham rau leej no xwb yom. Ok, li no ces laib lawm yom, no ces rov qab pab koj rau tsheb cav lawm xwb. Li ntawd, ua tsaug yom.